anting-anting. Kenal sama sapi? Pak, kenal sama sapi? Kenalan di mana? Sapinya kenal sama sampai. Sapi ini makan apa tidak? Juga makan. Tidur apa tidak? Tidur. Sapi juga pakai anting-anting di hidung. Berarti kalau ada laki-laki atau wanita yang pakai anting-anting di hidung kayak sapi. Jawab sendiri. Sampai dia jawab coba. Bagaimana kita mau beruntung kalau kita nirunya sapi? Kita tiru Rasulullah, jangan niru sapi, Pak. Rasulullah pakai anting-anting di hidung dah. Tidak ada riwayatnya Rasulullah pakai anting-anting. Tidak ada riwayatnya Rasulullah ini pakai anting-anting di hidung, di telinga ataupun di lainnya. Tirulah Rasulullah. Kalau kita ingin beruntung, punya sifat haya, mempunyai sifat rasa malu. Ini yang kedua. Kalau dibahas panjang. Yang ketiga, wa husnul khuluq, mempunyai akhlak yang baik, mempunyai budi pekerti yang baik. Akhlak yang dicontohkan Rasulullah bukan akhlaknya orang barat, bukan akhlaknya orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang wanita tiru Sayyidatina Fatimah, tiru Sayyidatina Khadijah, tiru Sayyidatina Aisyah, tiru para sahabat-sahabat Rasulullah. Yang laki juga begitu, tiru Rasulullah, tiru akhlaknya para sahabat, tiru akhlaknya para orang-orang yang dekat dengan Allah. Dijamin beruntung, pekerjaannya beruntung, umurnya beruntung, kehidupannya beruntung, semuanya beruntung. Jaminan dari Allah, jaminan dari Rasulullah SAW. Yang terakhir, yang keempat, kita harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kalau kita bersyukur kepada Allah, pasti kita akan ditambah Allah Subhanahu wa ta'ala. Selalu ditambah, dicurah rahmat oleh Allah. Tapi kalau kita mengkufuri nikmat Allah, inna adzabi lasyadid, ketahuilah sesungguhnya azabku sangat berat. Cara bersyukur ini gampang, Pak. Tidak perlu sulit-sulit. Kita lihat, kalau urusan dunia, lihat yang lebih rendah, jangan lihat yang lebih tinggi. Kalau sampai lihat yang lebih tinggi, bakal hancur. Coba kalau kita lihat yang lebih tinggi, istrinya bilang sama suami, Pak, lihat tetangga beli televisi, Pak, sampai ngikuti, ayo beli televisi. Kalau kemudian berapa hari kemudian ada tetangganya beli kulkas, ngomong lagi, Pak, beli kulkas, dituruti beli kulkas. Pak, beli sepeda motor, turuti beli sepeda motor. Pak, beli mobil, turuti beli mobil. Akhirnya sampai aksi bokor, hanya sampai yang hancur. Kenapa? Lihat yang lebih tinggi. Coba kita lihat yang lebih rendah, pasti akan timbul rasa syukur. Alhamdulillah, saya punya mobil, tetangga saya cuma sepeda motor. Alhamdulillah, bersyukur. Yang punya sepeda motor juga begitu. Alhamdulillah, saya punya sepeda motor, tetangga saya cuma sepeda ontel. Yang punya sepeda ontel juga sama. Alhamdulillah, saya masih punya sepeda. Tetangga saya ini loh jalan kaki, masih bersyukur. Yang jalan kaki juga bersyukur. Alhamdulillah, saya masih bisa jalan kaki. Tetangga saya lumpuh, tidak bisa berjalan. Yang lumpuh, yang tidak bisa berjalan, alhamdulillah, saya masih lumpuh, masih kena stroke. Tetangga saya sudah mati.
Kalau lihat yang lebih rendah, yang lumpuhnya karena stroke itu Pak bisa bersyukur. Lihat yang lebih rendah. Maka dari itu, kalau sudah kita bersyukur kepada Allah, akan ditambah pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat berapa Pak? Berapa? 4. Jangan ingat makanan, tenang aja. Nanti pada dapat. Yang penting rohani kita ada 4. Apa aja? Lupa ini. Yang pertama, harus mempunyai sifat jujur. Jujur bukan mulut, semua badan kita harus jujur. Yang kedua, mempunyai rasa malu. Bukan hanya di hadapan manusia saja, hadapan Allah kita harus malu. Yang ketiga, akhlak yang baik, punya akhlak. Dan yang keempat, harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini PR buat sampean. Tinggal sampean aja yang melakukan. Kalau ingin beruntung, ayo laksanakan 4. Kalau tidak ingin beruntung, monggo, silakan, terserah pada diri kalian. Maka dari itu, alhamdulillah, majelis kita ini mudah-mudahan diberi istiqomah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan orang tua kita dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru kita Gus Arifin bin Ali bin Hasan dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan majelis kita selalu dicurai rahmat oleh Allah, selalu dicurai barokah oleh Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita yang telah lalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita digolongkan menjadi hamba Allah yang beruntung hidup di dunia dan beruntung hidup di akhirat. Mudah-mudahan kita selalu dijadikan orang yang jujur, orang yang mempunyai rasa malu, dan mudah-mudahan selalu diberkahi dengan akhlak baginda Rasulullah, dan kita dijadikan hamba Allah yang pandai untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, Rabbi fanfa'na bi barakatihim, Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdina husna bi hurmatihim, wa aminna bi tariqatihim, wa mu'afati minal fitani, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walamma nataballighu ila rawi awsaf Muhammadiyati uquda, tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an ya'tana sayyidi mazkura wa birri mahmuda wa jadwa bil a'malil ma'mula wa tawajjuhi bil tawajjuhati al-gharisati wa silatil mawsula. Allahumma ya
وفي البنت المكين من الذنوب والخطايا وأدنا بنعمته بطاعتك أخذتك في إقبالك قائمين وإذا توفيتنا وتوفنا مسلمين مؤمنين وأخذنا بك بخير أجمعين وصل وسلم على أشرف المحبوب من الأسامي والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة لما يجعلنا ذرياتنا وإيمانا أجمعين لعباد المتقين على القدر القويم وفي شهداء رسول الكريم ويدخلنا وإياهم في حسن الله المفلحين ويكون بالشفاعة ويغفر لنا خاصة وإخواننا المؤمنين وعامة واجعلنا ذرياتنا أجمعين من الراضي المرضيين الهادين المهديين ومن حضر هذا الجمع العظيم يتوب الله لعباده المتقين الصالحين يتوب الله لعباده المتقين الصالحين يتوب الله لعباده المتقين الصالحين وأن الله يريد بما أحيا به قلوب العالمين ويكون ذرياتنا في جوار عباده المتقين يثبت قلوبنا وألسنتنا بذكره ومحبته وإلى آخر الأكرم محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا بهداك واجعلني من يشارك رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلني من خلق أمرك وأسرك حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله قبول. يا ربنا ترحمنا بأننا ترحمنا وأننا أسرفنا على الله أسرفنا فتب علينا توبة فاغفر لكل حوبة واستر لنا أوراقه وآمن رواتي واغفر لوالدينا واغفر وقوتنا والآل والإخوان وسائر البلاد وكل ذي محبة أو جرة أو صحبة والمسلمين أجمعين. آمين يا رب سبحان أهلا وجودا منا آمين بسامرنا بالمصطفى رسوله أعطى بكل سور صلى وسلم ربي عليه أنت الحبيب وآله وصحبه عدد تخصيصه والحمد لله بالبدء والثناء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.